Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Паддзахадон университеты фидӕны студенттӕ райдыдтой фӕлварӕнтӕ. Барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ зилынц цӕрджыты уарзондӕр у фӕлладуадзӕн бынӕттыл ӕмӕ сын сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц ӕдасдзинады нормӕты тыххӕй. Ансамбль «Фарн» алыхуызон хорзӕхтӕ райста Кӕсӕг-Балхъары конкурсы. Абон президенты хӕстӕ хӕстгӕнӕг Хъамболты Марат фембӕлд фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджытимӕ. Уыдон ӕрӕджы нысан кодтой сӕ бӕрӕгбон. Хъамболты Марат банысан кодта сӕ службӕйы ахсджиагдзинад. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд фидауынгӕнджыты цымыдисгӕнӕг фарстатыл. Президенты хӕстӕ хӕстгӕнӕг банысан кодта цӕттӕ кӕй у семӕ ныхас кӕнынмӕ ӕмӕ алкӕцы куырдиатмӕ дӕр сӕрмагондӕй ӕркӕсынмӕ. Кӕронбӕттӕны Хъамболты Марат фидауынгӕнджыты схорзӕхджын кодта майдантӕ «За ратный труд во имя мира». Совсем недавно мы отметили День миротворца для Южной Осетии. Это очень важная дата. Она напоминает о людях, которые в самое тяжелое время с честью выполнили свой долг. Я думаю, мы с вами будем часто встречаться. Общими усилиями мы очень много можем сделать. Вы являетесь основным костяком, который может быть опорой и для руководства страны, и для нашего народа. Паддзахадон университеты абитуриенттӕ райдыдтой фӕлварӕнтӕ. Бирӕтӕн сӕ уыдис дыккаг фӕлварӕн дӕр, фӕлӕ дзы ис ахӕм факультеттӕ дӕр, кӕцытӕм нырма дӕр исынц абитуриентты документтӕ. Уӕрӕхдӕр Кокойты Анжелӕйы репортажы. Паддзахадон университеты у бацӕуӕн фӕлварӕнты рӕстӕг. Фидӕны студенттӕ райсом фарастагъатыл бацӕуынц сӕ аудиторитӕм психологи, экономикӕ ӕмӕ куыстуӕтты разамынды факультеты абитуриенттӕн ис дыккаг фӕлварӕн. Ӕхсӕнад зонынады предметтӕй дзуапп кӕнынц фысгӕйӕ. Экзамен проходит, как всегда, традиционно в письменном варианте. Мы им раздаем билеты. Ну, вот мы им даем время, они отвечают. Я думаю, даже по их виду видно, что они достаточно подготовленные дети. Закончили наши школы, выбрали наш университет, за что мы им, конечно, благодарны. Ацы азы ӕхсӕнадӕмон журналистикӕйы факультетмӕ сӕ цымыдис фылдӕр равдыстой лӕппутӕ. Дӕттынц фӕстаг фӕлварӕн фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй фыццаг уыд сфӕлдыстадон конкурс. Иннӕ абитуриенттимӕ баргӕ уыдон сты активондӕр ӕмӕ ныридӕгӕн радзырдтой сӕ фидӕны плӕнттыл. Журналистика ма ӕрбайстани туххӕй ма мӕ двоюродный хотӕ фесте журналистика, ма дедушка оди фӕссаг Кузалти Сидур. Ма ма стар бафӕндыдис ма, ӕз дӕр сфӕндаг лӕсуг ма экзаментӕ дзӕбӕх, абон фӕстаг экзамен. Журналистикӕмӕ поступать кодтон туххӕй ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы профессия. Дарддӕр ахуыр кӕнджынӕн, буду развиваться ма сымахау интервью исджынӕн. Я решил поступить на журналистику после того, как снялся в одной рекламе для кафе. Мне понравилось сниматься на камеру и брать интервью. Фидӕны математиктӕ ӕмӕ программисттӕ лӕмбынӕг хъусынц алы дзырдмӕ дӕр уырыссаг ӕвзагӕй фыссынц диктант. Можно определенно сказать, будет ли завтра дождь, как сегодня. Юриспруденци, экономикӕ ӕмӕ куыстуӕтты разамынд ӕмӕ цалдӕр ӕндӕр факультетмӕ куырдиӕттӕ истой 15 июльмӕ, фӕлӕ ма ис ахӕм факультеттӕ, кӕцытӕм исынц дарддӕр дӕр. Осетинский язык и литература, русский язык и литература, русский язык и литература, отдельная специальность, английский язык с дополнительной специальностью немецкий язык, медицинская биохимия, международная журналистика, педагогика и методика начального образования с дополнительной специальностью дошкольная педагогика, история, история международных отношений, прикладная математика, информатика, психология. На них продолжается дополнительный набор. Исӕн къамисы бӕрнон нымӕрдар Бекъойты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ абитуриенттӕн нырма дӕр фадат ис фӕсаууонмӕ ахӕм дӕсныйӕдтӕм документтӕ бадӕттын, куыд биологи, скъолайы агъоммӕ педагогикӕ ӕмӕ психологи, истори, ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕ, уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ӕмӕ физикон хъомылад. Следующие специальности. Государственное муниципальное управление на базе среднего образования, промышленное и гражданское строительство на базе среднего образования, психология на базе среднего образования, фармация на базе среднего образования, юриспруденция на базе среднего образования. Это что касалось очно-заочного отделения. Есть заочное отделение. Уӕлӕмхасӕй ма куырдиӕттӕ дарддӕр цы факультеттӕм исынц, уый фӕдыл бӕстон информаци ист университеты официалон сайтыл кӕнӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмдзӕрӕндоны фыццӕгӕм уӕладзыджы. Кокойты Анжела, Владислав Пащенко, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Журналистты дунеон форум уагъд ӕрцыд Мӕскуыйы. Уый фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд конкурс дӕр. Газет «Южная Осетия» редактор Цхуырбаты Залинӕ ссис конкурсы сӕйраг къубокы уӕлахиздзау. Йемӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Газет «Южная Осетия» сӕйраг редактор Цхуырбаты Залина хайад райста ӕхсӕнадӕмон форум «Дзурӕм, фыссӕм, хъуыды кӕнӕм уырыссагау». Форумы организатор у Мӕскуыйы журналистты цӕдис. Йӕ нысан у уырыссаг ӕвзаг парахат кӕнын, раст дзы пайда кӕнын, нырыккон цифрӕйон дуджы йӕ бахъахъхъӕнын. Хайад дзы райсынц журналисттӕ, ахуыргӕнджытӕ, блогертӕ, студенттӕ ӕмӕ редакцийы кусджытӕ, уырыссаг ӕвзагыл дзурджытӕ ӕмӕ фӕсарӕйнаг информацион фӕрӕзтӕй сархайд уырыссаг ӕвзагыл чи кӕны, уыдон. Ацы аз форумы хайад райста 80 журналисты онг. Во всем мире, несмотря на ту пропаганду, которую мы слышим в связи с СВО и видим, да, что фактически весь мир искусственно настраивают против России, тем не менее интерес к русскому языку, к моему удивлению, был достаточно высок и широк. Форумы фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыд ӕппӕтадӕмон конкурс дӕр. Конкурсы программӕйы уыд цалдӕр номинацийы. Уыдон нымӕцы хуыздӕр интернет-проект ӕмӕ хуыздӕр публикаци фӕсарӕйнаг рауагъдады. Цхуырбаты Залинӕ рамбылдта конкурсы сӕйраг кубок. Афтӕ ма ссис фӕсарӕйнаг хайадисӕджы хуыздӕр куысты номинацийы конкурс «Хӕстон сывӕллӕттӕ». Уыдон дзы нӕ хъазыдысты, уыдон дзы цардысты лауреат. Очень интересная была в целом и насыщенная программа. Там были интересные мастер-классы, ведущие журналисты и Первого канала, политические обозреватели, представители руководства Москвы, департамента Москвы, внешнеэкономических связей Москвы. Форумы фӕлгӕтты ма дискусситӕ уагъд цыд ӕвзаджы тыххӕй ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад райсыныл. Мадзалы хайадисджытӕ фӕуазӕг сты «Российская газета», «Медиацентр» ӕмӕ «Вечерняя Москва»-йы редакцимӕ. Бахъахъхъӕдтой сӕ проекттӕ ӕмӕ хайад райстой дискусситы. Конференция, основная работа была построена на том, кто как работает. Из такого форума я приезжаю окрыленная множеством идей. Мне хочется, чтобы это все мы применили здесь, чтобы это все у нас тоже работало, и чтобы мы шагали в ногу со временем. Программӕмӕ ма хаст уыд тымбыл фынгы дискусситӕ, лекцитӕ, мастер-класстӕ, форумы культурон хаймӕ та Мӕскуыйыл экскурси ӕмӕ театрмӕ балц. Тыбылты Эльвира Коцты Рауль Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы фадыгон инспектортӕ ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты инспектортӕ уадзынц профилактикон рейдтӕ. Уыдон зилынц цӕрджыты уарзондӕр фӕлладуадзӕн бынӕттыл, сӕрмагонд хъусдард здахынц ӕнахъомтӕм, дзурынц сын ӕдасдзинады нормӕтыл. Мидхъуыддӕгты министры бардзырдмӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы районы милицийы кусджытӕ ӕмӕ ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектортӕ ауагътой профилактикон рейдтӕ Чысыл Леуахийы былгӕрӕтты фӕлладуадзӕн бынӕтты, бабӕрӕг кодтой Къостайы хъӕуы цад дӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ сӕ сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кодтой ӕдасдзинады бындурон уагӕвӕрдтӕ. Бахатыдысты сӕм, цӕмӕй ма чъизи кӕной алфӕмблатӕ, ӕххӕст кӕной зынгсирвӕзты ныхмӕ уагӕвӕрдтӕ, нозтджынӕй доны ма ленк кӕной ӕмӕ ма скъӕрой машинӕтӕ. Мӕн афтӕ зилӕм, адӕмы фӕзӕхсӕм, цӕмӕй сӕ фӕстӕ сӕ бырӕттӕ ӕфснайой, сӕ арт ма ныуазой, дӕй сыхойны, цӕмӕй йӕ судзгӕ, цӕмӕй йӕ ахуыссын кӕной, сӕ фӕстӕ бафснайой. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕнахъомтӕм, семӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ дӕр уагъд цӕуы профилактикон беседӕтӕ. Милицийы кусджытӕ ӕрвылаз дӕр фӕуадзынц рейдтӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ чи нӕ ххӕст кӕны, ахӕм адӕм куы сбӕрӕг вӕййы, уӕд сӕ ӕркӕнынц административон бӕрндзинадмӕ. Ма сӕ мах фӕфӕзӕхсӕм родительты дӕр, сывӕллӕтты дӕр сӕ хъустӕм цӕмӕй хуыздӕр дарой. Алчи сӕ хулин кӕнын нӕ зоны. Машинӕтӕ дӕр сӕм раттынч, муфтӕ росӕун байдайынч, ма сӕм проводтӕ нӕ вӕййы сбадын кӕнынч. Сывӕллӕтты сӕ хихуызӕтты гыццыл сывӕллӕтты несовершеннолетнитӕ ма росӕун байдайынч, афтӕмӕй нӕ проводтӕ. Рейдтӕ аразынц сӕрдыгон рӕстӕг. Сӕ сӕйраг нысан у донбылгӕрӕтты инциденттӕ ма руадзын. Энჯи ნამონავი ნარუშენითა ნიშნავდის ოფთაშ ზილამ უმაი ნმონიშ ნარუშენითა ნესით კუტომ. ερμასტ მანაცა ოშ მუსორთა თხაი ნამ წუსის ოდამმა ქურაგას დამმა შამაი საფასტა სნოიუი საფასტა ბრომ მოვოჟუი ქანად ნარჟნა ხადაქნა ყოყანა მადა ჩიღუმა ბოყოყა. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр архайынц фӕткӕвӕрд ӕххӕст кӕныныл ӕмӕ ӕппӕт зондамындтӕм хъусыныл. Арӕх ссарын мӕ фыдимӕ, мӕ ме мбалы фыдимӕ дӕр, мӕ ме мбӕлттимӕ, ну, взрослитимӕ. Дзӕбӕх зонын ленк кӕнын, мӕ мидӕмӕ дӕр нӕ баленк кӕнын. Милиционертӕ нын куыд зӕгъынц, афтӕ-иу кӕнӕм ӕмӕ-иу хъусӕм. Мӕ фыдимӕ-иу ардӕм райсӕм полицейскийтӕм кусын. Ленк кӕнын дӕр мӕхӕдӕг зонын. Мидӕмӕ-иу нӕ баленк кӕнын. Мадзӕлтты рӕстӕджы кусджытӕн ӕмбарынгӕнӕн беседӕтӕ уыд, доны объекттӕ эксплуатацимӕ чи дӕтты, уыдонимӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой донбылгӕрӕтты уавӕр. Басгӕрстыты фӕстӕ хицӕуттӕ ӕмӕ арендатортӕн рекомендацитӕ лӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнадон ӕдасдзинад сифтонг кӕныны фӕдыл. Уӕлдай хъусдард аздӕхтой фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ирвӕзынгӕнӕн дзаумӕттӕ сифтонг кӕнынмӕ. Четкоты Регина, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Адӕмон кафты ансамбль «Фарн» ӕртӕ дипломы рамбылдта Кӕсӕг-Балхъары ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Кубок Эльбруса-йы». Ансамбль равдыста ӕртӕ хореографион номыры, уыдон жюрийы уӕнгты иузӕрдионӕй нӕ ныууагътой. Адӕмон кафты ансамбль «Фарн» йӕхи хорзӕй равдыста Кӕсӕг-Балхъары ӕппӕтуӕрӕсеон конкурс «Кубок Эльбруса-йы». Ансамбль жюрийы уӕнгтӕм рахаста ӕртӕ хореографион уацмысы. Уый фӕстиуӕгӕн райстой фыццаг бынаты лауреаты диплом ӕмӕ дыууӕ дыккаг бынаты та лауреатты премитӕ. Аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы артист дӕр сценӕмӕ рахизы йӕ тыхты ӕнӕ ауӕрдгӕ. Ахастам нӕм ӕртӕ кафты: ирон зилгӕ кафт, хӕххон кафтмӕ, дагестайнаг кафт чызджытӕн. Нӕхи басӕттӕ кодтам, сывӕллӕттӕ сӕхи фӕкалдтой, бирӕ фӕлладысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хорз уаид, фылдӕр куы бафӕлладаиккой, мӕ ӕппӕтӕй хуыздӕр куы разындаиккам, фӕлӕ райстам фыццаг лауреаты степеньмӕ дыууӕ дыккаг. Куыд коллектив, афтӕ ацыдысты сывӕллӕттӕ фыццаг хатт ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ фыццаг хаттӕн сӕхи тынг дзӕбӕх равдыстой. Дарддӕр дӕр сӕттӕ кӕнджыстӕм сӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕрыгон кафджытӕн конкурс ӕрмӕст хорзӕхтӕ райсын нӕ нысан кӕны, фӕлӕ ма райсынц фӕлтӕрддзинад дӕр. Ӕрвылбонон репетицитӕ техникӕйыл куыст ансамблӕн ӕххуыс кӕнынц йӕ арӕхстдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ ирон кафт стыр сценӕтыл ӕвдисынӕн. Кафынмӕ цӕуын 6 азы ацы ансамблмӕ та бацыдтӕн, ну, иу ӕртӕ азӕм ссӕуын ардӕм. Кӕсы кӕфтытӕ равдыстам, уыцы кӕфтытӕ ӕппӕты фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хӕххон кафт. Репетициятӕ нын уыдис алы бон куыд гӕнгӕ кодта. Бирӕ рӕстӕг сыл хорз кодтам алы бон дӕр. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ гӕнӕн уыди фылдӕр бахорз кӕнын. Цъус рӕстӕг нын уыди, уымӕн ӕмӕ ӕрӕгмӕ базыдтам. Нӕй иннӕ хатт нын фылдӕр рӕстӕг кӕй уыди ӕмӕ тагъддӕр кӕй басӕттӕ кӕндзыстӕм. Ацы аз Эльбрусы Кубок ӕрӕмбырд кодта бӕстӕйы тыхджындӕр ансамбльты. Конкурс уыд карз, фӕлӕ ансамблӕн бантыст ирон кафты рӕсугъддзинад равдисын. Иу лиумӕ 24 коллективмӕ уыдысты ӕнӕхъӕнӕй тыхджынтӕ. Мах дӕр сӕ сӕ числомӕ бахаудыстӕм, уый тыххӕй ӕмӕ бирӕ куыстам нӕ руководителы тыххӕй. Мӕ райстам уый фӕрсы дыууӕ дыккагмӕ иу фыццаг лауреат. Ног хорзӕхтӕ сты ансамблы разӕнгардгӕнӕг ӕмӕ размӕ цӕуыны фӕрӕз. Разӕй та сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы радон фестивалтӕ ӕмӕ конкурстӕ. Хуриты Дарья, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Фӕндзай сывӕллонӕй фылдӕр сӕ рӕстӕг ӕрвыстой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ ӕвзонг натуралистты станцӕйы лагеры фыццаг фӕлтӕры. Арӕзт сын ӕрцыд хъӕздыг программӕ. Лагеры фыццаг поток кӕронмӕ бахӕццӕ, фӕлӕ цалынмӕ сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийӕн хӕрзбон нӕ загътой, уӕдмӕ уал сӕ тыхтӕ ӕвзарынц спорты алы хуызтӕй. Кӕронмӕ бахӕццӕ боны лагеры фыццаг фӕлтӕры куыст. Уый арӕзт уыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ ӕвзонг натуралистты базӕйыл. Дыууӕ къуырийы дӕргъы сӕ сӕрдыгон бонты ӕрвыстой 100 сывӕллоны. Иу къорд дих уыд 40 хайыл. Райсомӕй-иу райстой фыццаг дыууӕ къорды, сихорыл та иннӕ дыууӕйы. Сывӕллӕттӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг программӕ. Хъазыдысты баскетболӕй, стъолы теннис ӕмӕ бырыдысты къӕдзӕхкъултыл. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон уыд йӕхицӕн хиирхӕфсӕн равзарын. Фӕлтӕрджын зондамонджыты разамындӕй сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой къӕдзӕхыл бырыны бындуртӕ, алы къахдзӕфы фӕстӕ дӕр кодтой ныфсджындӕр ӕмӕ ӕххуыс кодтой кӕрӕдзийӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ ирон абон цыппӕрӕм бон сты, хом мӕ цыппор бонмӕ ахӕм арӕхстджинад равдыстой сӕ чызджытӕ, сӕ лӕппутӕ мӕ сты, куыд зӕгъӕн, зӕрдӕ сӕрайы. Ис сын дӕтты скъоладру. Бӕрзондӕй уый нал тӕрсджысты. Взагджинад, алы къӕхтӕ кусынч, къухтӕ кусынч, мӕ бӕрзондӕй сывӕллон уже нал тӕрсы. Чи зоны сын кӕддӕр сӕ сырды спайда дӕр. Уым ӕнкъард кӕнынӕн бынат нӕй. Хъӕзтытӕ, ерыстӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Алы бон дӕр йемыдзаг вӕййы зӕрдӕмӕдзӕугӕ цаутӕй, банысан кодтой сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг. Мах лагеры хъазӕм, мӕ зӕрдӕмӕ джы тынг цӕуы. Эстафетӕтӕ вӕййы, ахъазӕм иуджыдтийӕ, волейболӕй ахъазӕм, баскетболӕй. Сӕм тынг уарзын теннисӕй хъазын. Мӕ зӕрдӕмӕ джы тынг цӕуы ӕмӕ джы ноджы иннӕ азымӕ бацӕуын. Хадулаты бацӕуӕм, живой уголок-мӕ бацӕуӕм, сырдты-иу нӕ къухмӕ райсӕм. Ома фӕлӕ сбырын ӕмӕ тӕрсын. Ерысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ алы карӕнты дӕр сбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ. Фӕлӕ организатортӕ куыд загътой, афтӕмӕй сӕйраг дипломтӕ не сты, фӕлӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг худт, ног хӕлӕрттӕ ӕмӕ сабиты зӕрдӕйы бирӕ рӕстӕг цы мысинӕгтӕ баззайдзӕн, уыдон. Фӕцис фыццаг фӕлтӕр, разӕй ног фембӕлдтытӕ ӕмӕ ног хайадисджытӕ. Алина Елфимова, Бететы Алин, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгосӕс. Знауыры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 17, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 30 градусы, ӕхсӕвы та 10. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.